Parājitaṃ upanāha odhiso manasā samāgataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha tasmiṃ samaye āheppoti avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ vā jhātaṃ vā bhavitaṃ vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitaṃ. Cha paññattiyo: khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayaviññūhivimutto, kuppadhammo, akuppadhammo, parihānadhammo, aparihānadhammo, cetanabhabbo, anurakkhanabhabbo, puthujjano, gotrabhū, bhayūparato, abhayūparato, bhavāgamano, abhavāgamano, niyato, aniyato, paṭipannako, phaleṭṭhito, arahā, arahattāyapaṭipanno. Puggalo upalabbhati sacchikātaparamatthen ti? Antaññāyo sacchikato paramattho. Tato puggalo upalabbhati sacchikātaparamatthen ti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikātaparamatthen, tena vata re vattabbe yo sacchikato puggalo upalabbhati sacchikātaparamatthen ti micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, asekkhammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, saṃyuttavippaññutapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. ได้เข้า วางผ้าไตรและผ้าบังสุกุล จำนวนสี่ท่านด้วยกันนะครับ ในอันดับแรกนี้ ทางด้านเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากนางจินดา ขัดแดง ได้ให้เกียรติแก่ทางด้านเจ้าภาพ ได้เป็นตัวแทนเจ้าภาพได้มาวางผ้าบังสุกุลที่องค์สวดรูปแรกนะครับ ลำดับต่อไปทางด้านเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากนางบัวคำ จองคำ ได้ให้เกียรติแก่ท่านเจ้าภาพได้วางผ้าบังสุกุลรูปที่สองนะครับ วางสาย วางยาวๆ ลำดับต่อไปทางด้านเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากนางพัชรา สืบวงศ์ ได้ให้เกียรติแก่ทางด้านเจ้าภาพได้วางผ้าบังสุกุลรูปที่สามนะครับ ลำดับสุดท้ายทางด้านเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากนางประนอม เป็นสุริยะนันท์ ได้ให้เกียรติแก่ทางด้านเจ้าภาพได้วางผ้าบังสุกุล รูปที่สี่ รูปสุดท้ายนะครับ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sādhu.